Oke teman-teman, jadi di video kita kali ini kita mau masak jamur ya teman-teman ya. Ini jamur kuntul ini namanya. Jamur yang ada di sawitan. Rencana kita mau masak campur mie dulu. Halo teman-teman itu. Halo teman-teman. Hari ini aku di rumah. Gigi ompong itu. Gigi ompong. Kami mau masak mie Kami mau masak mie sama jamur. sama jamur. Riwanya lampunya. Makan dulu, gimana? Allahumma barik lana bima rojak tanah wakina aja benar amin. Tawa kalau tu Allah wa ala apa lagi? Ya teman-teman, ini jamurnya udah dibersihkan. Pertama kita mau masak jamur pedas. Jamur pedas pakai kotor ini, pakai mie. Kita mau ngerebus apa dulu teman-teman? Oke. Kita pakai mie 2 teman-teman. Ini si bocil ini ribut aja. Kita tengok dulu kamu. Ini ada buku guys. Belajar. Tengok belajar apa tadi? Sini tengok mukanya. Ini bacaan ini. Belajar ini. Tengok dulu mukanya sini. Pakai cabai kecil, cabai besar. Biar pedas. Coba. Nggak boleh gitu. Saya. Kok ngaji pula? Air udah mendidih. Tunggu sampai matang. Lembut. Lagi lembut. Opa, nengok aku. Nengok aku. Allah. Masukkan bumbunya, cabai. Pedas ini pasti pedas. Udah lama teman-teman nggak bikin video teman-teman. Ini hari ini kita bikin video di rumah aja lah. Karena kesibukan. Kerja. Kita masukkan bumbu mie-nya teman-teman. Pedas.
teman-teman, karena udah matang ini ya kan, saatnya kita santap. Oke teman-teman, ini entah habis entah enggak teman-teman, karena banyak ini ya. Jamur 1 kilo ini. Ini ada ikan daging apa? Daging ayam. Daging ayam. Bisa banyak-banyak karena aku muak makan ayam ya kan. Jadi udahlah, sedikit aja, 3 aja. Oke, lanjut kita makan. Oke teman-teman, makanannya udah siap, langsung kita makan. Sebelum makan kita berdoa dulu. Amin. Kita coba dulu ya. Panas ini. Wih. Pedas. Enak teman-teman, kenyal. Jamurnya kenyal. Pedas nggak? Pedas. Tapi enak, nikmat. Ini jamur ya? Enak lah. Kita bikin konten di rumah dulu teman-teman, karena belum sempat waktunya untuk konten di luar. Ini pun malam ini bikinnya, karena siang belum sempat. Pedasnya pol. Harganya lumayan banyak. Ayam kampung. Wih, pedas. Sampai garuk-garuk kepala ini. Gatal. Nggak tahan pedas. Porsinya pun masih banyak. Jamurnya hampir sekilo ini tadi.
pedas Air mantap. mata udah mulai menetes. Orang bapak jahat. Ya nanti ya. Nonton TV dulu. Wih, pedasnya pol. Puas. Sini dulu. Sini dok. Di tengah sini. Wih pedasnya. Wih pedas. Lalu. Gila pedasnya. Wih, pedasnya pol kan. Memang. Nanti dikasih lagi. Kita akhiri videonya ya. Wih, pedasnya pun pol. Oke, bye.